Ndizi TV, ubwansu bw'Gusii. Mwana mwanchi omuliro Ndizi TV nabo bwansu bw'Gusii no kwegana kwana mnalitkolya oli abere litwere kegma na muno kwabere okwegokya aso kubwatya emirobero yonsi mejegeta senyekeiga kya Ndizi TV nabwo obwansu bw'Gusii ekero litkolya la misi tariki 3 cy'omutyenyi o 10 omwaka w'ekibibere na meronko eberene namanga genderete okorekana imensi ya Kenya anenekero troche liberera lya gisiasa genderete kubwata insekegma kubwatkana no muswada abwoko mu Rusia bisi omokonyi bomurai wese rigadi gashawa engana egati yababwatani nabo igabara bagenderete kwoko bokone gati abananchi boigo bagenderete kogikeru yaboro nonyabanigo omugosenigo muswado bereko wetuwa abwo sangere birengera rikorwa saba nanchi korwa sinsemo kubwatkana no kurusiwa abisi kwaye gashawa ayaragire semo yabona mugoroba cinga kingo kwariganya SMS Amayia iriongo menyumna naraya yakubwatira nabari kwetu twaberete gusangerera kurubaga ketewe ikachinse chiga na kwariganira asenchera ereyobo ikiranugenda tunyara sensemo ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tunyara wetra Ndizi TV News na bigase website ito tunyara wetra www.ndizitv.net ero togendera gusanga asobwa muri tangani kima tutranyore gati hari ngwari yanete asenchera ereyobo Nyamira batagwantera basare ndege nteke kesabi guna Kisii town ya barosi kero kwendo omugabana tabwati mariogo ono abamenye ko rwasekenyoro kya mwamusiome wodi anyatieko nigo bemurunganiro bokorero bo basenya getari ya getare eyere inse yobotenerwe county ya Nyamira angiti bamanye tikwetani muchifu yoba manye tena karura somo tuleti oso assistant chief kako ikaso muchifu Ochimo inabone kuri muchifu amotebi na getabali chifu ekina kyakora tegendo kitu na kyaro cheri chifu abana inchiko rwase county ya Nyamira basegetwe weso kya kurwanira bwene bwabane nabali bagenderete ko unereri wasinsemo au gati yabamaremo tuachandikire kuri umutinyo kabere kapenya Kenya pawe gache kabuguri transformer yito kuruga iga ekairanga ngotoletara bali transformer bono kururie tureke misi bono ni bago tundu bali para igo bichirecha abamenyi bageteri nigo bemurunganiro ko basege sunte imasege kabona sibakomochie company ya Kenya Power ayumnenda mange umwanchu muri ko kwariganya senchera bene erion kumanya senchera ereyowe kiranore trane Everlyne Osero uri atukubatira na sense mu imenyerero ni gakoro kwa Sara Mumanyi na Lydia Mose na boigo Sara Mumanyi nero ko ene kyachi bichenerio gicha wekere a senchera bene Amayia yense maso wekiranu toko ya chaka kurwa se county ya Kisii aseri twelero mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati abaga kwenekia ugotiani wa bene komo county secretary asereta Osero murobiro bako na asegeti ekigosoro kya Gusii Stadium yabakuwekiranwa nabara yabange kurasa serikali ya county ya Kisii eryo kwenekya ogotiani wakwaye bene gukwana kinga kyekyo ni gosora bagakulira yochokora obugoji wekiranya obokoreri borobya asenchera yobwasyo kubwenorera bonde butayo asokwenekya buna magendero naboige county ya Kisii yabireke uskabose. It is a pleasure for me today to stand before you here as the Kisii County Secretary. I stand here because the Almighty God, first, I say that we have to serve the people of Kisii County. Two, the members of Kisii County, through their representatives, they have done the analysis and have come to me, not because I was the best, but because God has decided. And I promise, as the County Secretary of Kisii County, to work with the county government, under the government,
of Honorable Simba Arati. I promise that I'll be very sincere to work under his government and work through the guidance of God and the law of Kenya. You see me that I've gone astray, please I humbly request by this hand, come give me aid, because there's nobody who's no. Mwancho murigerero robotiro muri keto Mildred mumanyi nagendrete gutwariganiryo strachkoronyora asentera erejo bekirano chikoraga chinsa isato togoswa bosionigo engusanana yabage korokana sabamenyibwa mwa musio masa location yotoka sewodi anyatiye ko ibunge yaktu chache South County ya Kisii asibagote babuna enyagetari ya getare dispensary ni goire eyereme yebunge gosemna ni gere yebunge yaktu chache South County ya Kisii korende ni geo ere inse yobo tinelibwe serikali ye kaunti ya Nyamira nigono nyana buba biro bakwe munganiria obokoreryo bube ase enyagetari yo abuba asibatero nanigo yaberanire magega ase o makongu bagenderete wetera agati yabo okoirana wose okobora kwa mariogo ase enyagetari yo egento batayire buna kyaberege kubacinga kingongu ase okonyora obugwena nigo bono baruro kuboria uciase serikali ekibere bokora okoiwana ninyagetari yo koirana ise obuteneri serikali ya kaunti ya Kisii asenchire mu yogokonya abamenyi korwa sinseme cyo konyora bokorerwa bubenya asenchira ere yogororo muri gito dipo nasanya no roboti rwa asenchira yobikirano. Emambia ya lero abamenyi bamwe musio masa location gutuka emeye wodi anyatieko nigo baba bagwesokia na kurwanirira enyagitari ya getare dispensary eyabetege kwagachwa na nyegusira za Keronyoka omwaka 74 maega ye chimbebe che serikali che county gwatwa nigenyagitari yewe yatigarete imeye county ya Kisii kolende nigerense yobotenerwe county ya Nyamira Nyamira batagwantera basare ndegenteke kesabi guna Kisii town ya barosi kero omwe kwendo omugabana tabwati mariogo ono tokonganya abantu bito bakwe ndi Nyamira toiriya to so tokure je kinale ko tebya abantu egenteke ngito makimokero tse kera na Kisii osakaba Nyamira kera na Kisii enyagitari ere Kisii inkinyamire korigerio bugambi Kisii tubwato omugabano itokurukwa Arati bona musiaru sirura ko gamba mata no ene kero kende tamanye tinge nyagitari ere mata nere Nyamira nerio kana okugani korokobe abantu bakogani abatayigo tokonya igo totegete nyagitari eye eirane etenene runo mugabano ito egera abantu baito banyora mariogo nyene babuna abamenyi bensemeywe nigo bemurunganirio bokoreryo bobebore asaywe anene obugo tanyora amariogo chinga kibachirororo asokurwarwa ekere wigire gwikabone gokora magacho no aria makuru baka chinga kiechi na bokora ngo bokoreri bora borense ekiagera no na bangine kere bebugateranetie wodi nchiyoga iga babwene tokogenda chimaternity banyorera abana agaiga bakonyerwange igo togocha nyagitari aiga twapimo twatebu twara twachikogora mariogo igo ntoro chibakora limbori buyororo chinga kiecho nigo bono baruro kuboria guchase chiserikali echibere kuigwana elio banyale konyora obokoreri bogwenerete chinga ki bari no kugania wokonyora okugweniwa igo tware gusabanga chimbebe emepakeria ya tantaniria abantu ekogera chisegi chikono koswa bwana kurane ngaganse ito aba Nyamira bateba nseito Kisii bateba nseito emepakeria rigererwa ya abantu abachamo aba senator abagabana aba MCA enyagitari yeruanerwe era ne Kisii county gutigana najwe omwe MCA bwe ward ya Nyatieko Amos Omweri Mukaya igabaka oikirana asaywe na gusangane gitasenike Ndizi TV amangana ya iga lero iga nalingali bosongo negunga abantu bane bagisarara babera munga bateteko bodai yake yabo nga nyagitari nera ikuru getare dispensary nyagitari yere gisarara bona ese polling station egaiga somugambio nako gambo ku Lawrence Umari nego bakotebanga babeire bagotakenya gitaira ne so bona kini bone ngeko barwese Nyamira county so bachaga igalero nga bateteko andamana basabe yake yabo nga kinya gitari takwira na mate igento gekogera bakwandamana bona baya nabategereire bagotenga nyagitari na bere Kisii county as administratively lakini politically ere Nyamira nyagitari yakaro kuligere ngate bwa bintu biri bitakeire karo kuligere in terms of mariogo karo kuligere na starire mebunero city
bintu mbiro bitari biyaigo oranga challenge ko bana enyagitari gento gekoreta iko agachumono ne libone dispute to bwatenga abantu gusaba nabane abange lakini ndere Nyamira county tebanga na budget boundary to kurwanira se Kisii Nyamira counties ntuna bantamo lakini ese services nto basa ko tiga abantu baitu baumiese njanga tutete nyagitari baru se Nyamira ose Kisii lakini services kitayo atwena ne bakatare 24 mutini oyo toje tokole barase nene gaiga na kero mheshimiwa okemera ward okorukwa mheshimiwa Matinga toiwana nenga tuomerane torigenchera tokole baraze so that toiwana nenga ngakitokole nyagitari yeso asama okatakire Giko reporter ya Ndizi TV korwa Getare dispensary kutoka Mwamusio Masa location imeye bunge ya kitutu cha South Imeye county ya Kisii elitari na enkoro kwa Dipon asanya Miamono murikeito Dipon asanya se orobotyo roro ikirano abananchi kurase county ya Nyamira bariamono bagendrete kunererwa nigo baburiwe ko kwesokia elio konyora obwene bwabaya niga kwanwa sinsemo cia kebirigo achingaki ekiombeke mo kimanyikanite buna anjoy to joy kigendrete gusegeta bali bakunererwa asensemo ya marimo ebigambiro amona sabagambi wesokia elio kwegererwa amone byombe biri bikwegerera obwene bwamwenya bantu murikeito Paul Kapukara norobotyo rwasubime Bunenchira Eyemo yokwenekya buna oburunge bw'omuntu nkwenekiwa bole gukyasa abantu nigo ebyombe aho korwasorongo rwa Gusii byagendera ko babikwegerera obwene bw'amwanya abantu angeti bamanye tikwetani mukivu yo bamanye tena karura somo tuleti oso assistant chief bako ikaso mukivu Ochimo inabone kuri mukivu amotebi na getabali chief ekina kyakora tegendo na kyaro cheri chief Itukulia lero ekiombeki kimanyikanite buna anjoy to joy nigo kigendrete kusigeta abananchi kwenekya buna ngwe sokya bale na nene bali bagendere ko bakunirigwa asamangana aho ebina mono ebina byegenka unabone byemegondo montako gendo urwo mogondo lyukaigo wanyora ngo mogondo yomo olikeirwe amaruba atatu gukikokorera succession oyolikerwa noliolikerwa bono yamanya gusinya kumanyikananga ingo bwenerete burunge kulikerwa aiga bono no tukokonyo omuntu kumanyanga ningo obwenerete kulikerwa gose ningo obwenerete kulika omugondo yokoyokorera succession bagukwana sinseme chiga cha kibirigo ejo chikotoka meye bunge yega ya West Mugrango nigo bagendere ko bakwenekeria bali abare abatakanwa sebinyuro gutakira chinga kibago chandwane nase amaremo nabo igo amone ebintu binde ebyo byagendere ko bigo chanda bange nanene ebyabagambi batali kugamba boronge tegerere Unabono ekero tokolireria chikirani cheita setore nabo tokonyoranga emechando nero ababura kabaro obagoseri una bamuraba mwabone chinguru nando omugambi owocho bweberereka wasinga nenungu nkoligimwake nakyo omugambi yatobera konyo omuboraka konyo omutakanwa chintakana abatakabere mbaro batabwati kende lakini nechi basaba gusaba bamanya gokonyo kiara munabona omwakone munasirite ebintu nebinge nakorei amalima gusukiwa yone bindekero kumuntu kuborie bone bwao mbali gutaka oborie one ikina kingo sinyumuna igukujiro so mugambi okomotebya umugambi mawatana nagenda burungu more ikarasa nabana abamini mumayo karaki manya kongchira gaiga na kwane nabaro babwatira mbangire gonkore munana ntagite ekero no mugambi agose inga ibono nguche pakanda igete bakenga kibakangata yaba munabona tigangirusie kiagera tindo chibugi mambo yose abika bonsi abagambi bakembaro bakonyanyasa abantu baitekerage batali kuboroki bumayano bwa bosubuli aiga no ekembe kigajo itujoige okolie gasi anene police post nta itenkwa ne police post chikonyanyasa abantu baito sana police post tebwati bo maene bwoko uro monto nganko rwale kaspiri police post gere bwato monto emoire station ere ujo sabe kaspiri but now na nyo police post nyinge ejo sabe kaspiri baba ujo tai urende ngo monto ga iri mwamutigire mwebese irende yabange kaspiri jabura abono no tokoranga to itungonya omali oyeni go bagendere ko bagosegeta eserikali ye county nabo igo nebyombe binde biri bikwegera obwena bw'amanya abantu elio wesoke na kwegerera abantu buna abega bagendere ko bagochandika se ebinyole binge ibaga kumusaba amabira egero ama mochari yaere ilindo murembobe wanyora mabira muntu tali kokoraki tali gusaba yagera abantu bagendera n'ububi ubugutu bwarenta amakweli igorende nche nagokire gero yebyombe byakire bigoturwanerera no maese gochasa bange
chingakia byombe bune biga bigenderete gukina ase binyoro ao elio kwegerera baria oburunge bwabo bugenderete kounirigwa iginko reporter getaseni kya obwanchete kya Ndizi TV kurugi Gastin semechika kya kibirigo ejo chikotoke meje bunge yega ya West Mugrango imeye county yega ya Nyamira inchigo nkuru kwa Polycarp okara Miamano marikeito Polycarp okara se orobot yororekranu kurwase county ya Nyamira nabamenye kurwase nsemo ya Geteri yotoka se ward ya Gesuswe bunge nyari mari masabe county ya Kisii ni gobesokire na kwemurunganiria okoba egesunteime ase egekabono kurengana barbo nigo chinguru shuburo system ya berege kubura senseme yo ase egekabono igento besokire na komochia company ya Kenya Power ase ogutemukia egetamukiro kebwenerete nabono nigo baruro kubore ochase company yo wene kiabuna ngubeka ngwango yabare emerubiri yokubairaniria estima sekeria babire bago chandika nonye no bonchorya nigo boteneine omuri kyoito Penwell ometa norbot yorwa senchira yowime twachandikire kuri umutinyo kabere kabene Kenya pawe gache kabuguri transformer yito kuruga iga ekairanga ngotoletara bari transformer bono korurie toreke misi bono ni bago tundu bari para igo bichirecha bana ntorigo tomage sunde chisimi ntorigo chachi none nyagitari itamariyo ka vaccine iko chikende tego tokurusiga twira masimba twachikobeke fridge masimba abo nabamenyi ba Geteri besokia kwemurungane na kugikiria obokoreri bwa Kenya Power magayo kubura westima ase ensemeyo egekakemetenye 5 egento kyababekire ase omosunte engakientambe na gututukania obokoreri obonge ase ensemeyo abamenyi abo mbagendera korokia ogotagokiwa kwabo ase okubura westima anene mono imeye skuru enyagitari amone chiro ya Geteri na kuboria Kenya Power enyare kubaroseria estimeyo ase obwango aiga Geteri emechando ntobwate tobata amansa ekurumoina bagocha baragore bintu gage chiro eskuru ya Nyambesocho tebwate estima eskuru ya Rieso estima teyo Geteri enyagitari estima teyo bono emechando nera aiga sometimes togocha twa sinyunga ki into bono ngaitu eboretwe to konji westima limoiga yamanya kogenda ni meteko nyakorekana egento kironeki onye stima iteyo kuja ngoa vitenu chukua toka hivyo onye to manyire na Masai to bere Masai tumanga stima teyo kenenkeyo oburemerwa bwestima ensemeyo negento kiamentireri liberera lie bikorwa byobosaria amariogo kubura ase enyagitari ya Geteri amona borokiwa ase chiskuru chensemeyo gotwara chinga kichinkongu ase eganga yabo yokorigi chisemi none skuru bana bachandikete bakwande mambi mbali konyora stima bakunyaka bakosomera ase emirimo yabo bakosoma bonone chichira ase tore chiro yaito nero ya Geteri ndobugati stima pi etokoni ebintu egesunteime bonone echenji ora chikoreria omonto nyoe kwamoereria echenji eteyo none ekorekanete bono twari gosaba tunyaka batokonyora stima nabo igo nande none ne setundu bali enyagitari yaito yonsi tebugati stima tebwatsima mariogo taye tobugate emechando tokorikirwa mariogo twande kugora chikemesturi wana igo ntobugate omochando yo monene munyaka mogotorera mabera kenyoro gito na into gekwane kebuya ntobatsochi kunya kugora mariogo na into tobwanete kwaigwa mariogo ne serikali erinto nyaka batogokonya maiga yege ka kimetenyi 5 gisa Kenya Power bairete transformer kurwa Geteri na kubeka abamenyi abo ase omosunte bono abamenyi abo baborire serikali amono mobunge Daniel Manduku kubarwanerera egere bairaniriwe estima ase obwango center aiga mona baminto bakwanire stima teyo oligeri gorogabo transformer ya iretus 8 months now awa irete ndumate sebanye begete nanenye karimumbu trikora tunandega egera abantu bakonyeke tunweke nyagitari iga mario gali akubego se fridge yakuna bano bakurwa saa tambe abana be school nyombe bibe yambi asirete tukabeka stima bona abana mbere gosoma neki abana baweta matemo ababinjira gaiga kinyombe chiko buno stay ebintu tu akabekirega buna security rights akuna bono boibu abuchire na bangine bakurwani unjira abo ira serikali utaragwanja babo onkundi na Manduku motore terestimeye gosenya tokonye ngoripoteria egetaseni kia Ndizi TV erieta Penwell omete
Biamono muri kito peno ilo metase oroboti ororikirano to kurigereria yabereka okorekana isko yorongo rwa Gusii go serikali yaberege kumurikirwa akubatkana nobo kolari boribwa yabereke kwikirania ase egeka yabeire abisi go kwana ningo monogerwa serikali Isaac Maura abakagorotota bosega ko bako babakorotote gatia magendro ase county ya Kirinyaga askari atayune serikali nebe tomoke kima abo koenekia buna igatie chira chibabete bakubaliera bananchi yabeire chigo ikirana nabanekira bamenyi be county ya Kirinyaga buna egatie merubirio negendrete na nigo irachiego ikirani wa Kegima na kubagania koba abatoereru byo kwa serikali chinga kinyororo cyo kwenekya buna yonsi abeire ka wikirano. Let me focus on affordable housing program in the central Kenya region. The government undertakes to put up 1 million affordable housing units in 5 years. First targeting of about 700,000, and currently about 109,000 units are being constructed. And this is on course with already 14 of the projects ongoing in central region, the 5 counties, all of them, and they are at various stages of completion. And we promise, as government, a profound socio-economic impact as witnessed in our tour. The government has also allocated more funds in the current financial year for milk powder processing and completion of the last phase of NKCC modernization project. So don't stay there with your milk. There is capacity to buy, and we continue to increase it so that we can. Togos kabosionigo enganayo kumrusia bisomo kon bomrai wenserga digashawo gendreta koreta liberera ase aba Kenya wasabwatani abagendreta wesokia na gusanga ebirengerero byabo kubatkana nengani yeganigo abaraya banene bedini babiri bawe sokia na kogikeria omuswado yiga asekeria bagadirie obe kogo tuterware korengana barabonigo baterebna omuswado yo nigo kunereria amaganyo yaba Kenya na igono gwente ko tuterware asekirenga yo koreta Mateburo byana bigo murembe imeyesi ya Kenya eriyo gokonya asogwikiraniwa kwa magendero nigo chinga kichibaruro kuboreo cha serikali akwenekia bunanko ngoro kyegoso bwasyo kungororoka nabore asomuroberio omoyabo bubwenia osha asobigo basangire birengerero byabo kubwatkana neri chiko ryo botenererwe chikanisa somwa koyo 2024. Ours is peace. Peace from number 1, peace to the end, A to Z, in this nation of ours. All politicians, that time we have is time for development, not politics. We are at the time of politics to choose those who are leading now. And so we need to stop politics of attacking one another left and right. That will not save this nation. I said the church is able to regulate itself. The church has learned people. The church can direct itself. And so we are also asking the government of Kenya to give the church time and even to let us have advisors to advise this government, because the church Mwanchi mugeri nase singa kiechbono abara ibedini korwa Osero gonko rwa Mount Kenya na barabo baba ko yikeria umu getamkirekyo na nne kumugani umura ibese Dr. William Samuel Ruto wesokia na gukwanira engane yo asekirenga yo koreto bwamate na boigo omorembe mesi ya Kenya na kweneke buna bananchi babere bago ikiraniriwa amagendro korenda yo negati ya ngwaliganire tiora chikonyora senchira yo wikiranende chikoraga chiza isato mbye mona sibali mwesi mugendere tego tobwate korwa se chinsinyo asensemo ya Facebook egando tekla unyake zagatana gendreto gotobwatia lena magoma korwa chinsemo chia Saudi Arabia mbiamono Jeria kiruboko korwa chisimo chia Manama Bahrain Kingdom Rafael Obuogo korwa Kisii bonchari bogita nyange nago tebano arime na korwa amakwani gochia se mamo mwabona boigo basibati ba mwabo ipsiba mongare mbiamono korwa se chinsemo chia nyakwa na omugaka okiro amoni amate yaye batana baromba gendrete gotorigereria
akorwa chinsemo chiria chia Nyamira tumirane chikoraga chinsesato ekara mukunyura bunana bakwenda otunyora sesemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otunyora wetera Ndizi TV News na bigase website ito wetera www.ndizitv.net elio togendere gusanga asubwamo elio tariane Everlyne Osero ulia tawatira na sensemo imanyiririo nigakuro kwa Lydia Mose nawe Sara mumanyira ne kyachibicha neryo gichawe kera senchira bena twarugulira iburo bya semiro biri kubwatia